بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل Masi-masi kita niyo hamangsubat naka na to na yung mansubat ang putag isa naka na to yung maf'ul bihi im maf'ul mutlaq iban sim maf'ul li ajlihi adlaw ini kaun na to insya Allah in maf'ul ma'ahu iban sim maf'ul fihi iban sin hal naam balik da kuman inamuin nakapin in mustathna in munada iban na singkaybanan toy uno yung pagtawakon unim ma'na sin maf'ul ma'ahu al maf'ul ma'ahu unin hati sin ma'a with magma'na siya musahaba ma'a atin niya with sarta together long simbasa ang galis ma'a atin niya magtuy mo na mapilasat in maf'ul ma'ahu aw ma'na niya nagsarta aw pagsarta. طيب. لو سم mga ulama in maf'ul ma'ahu ismun mansub. In siya ism mansub. Kamawmuhan in siya masdar. Kamawmuhan in siya masdar in maf'ul ma'ahu. Ismun mansub balistaas. يذكر بعد واو magkasabot in maf'ul ma'ahu puasin waw aw waw before niya tamam aw waw before niya in waw yaun magma'na siya bima'na ma'a in waw yaun magma'na siya ma'a sabab mataud waw ang kay manan murid magka-confuse sila magka amuin masalalu sila sinamin parakala sin wawul atf iban sin wawul ma'iyah dugaing ha in wawul atf yadullu ala al-ishtirak fi al-hukm amma in wawul ma'iyah yadullu ala al-musahaba tamam magkasabot siya in maf'ul ma'ahu plus sin waw magma'na in waw yaun ma'a nag-agad together long simbasa ang galisa mo in long niya amuin say amuin ano ta yan? Say musti ano ta to? Ha? Simultaneous. Nag-agad. Tamam? Musahaba. Naam. Lidilalati ala al-musahaba manunjuki pamuin nag-agad. Musahaba. Tamam? تمام ولا لا تمام مثال دي لن تقم upamahan مثال upamahan تمام تمام يا شباب تمام جيد لو سن nagkabtangan Long niya sirtu miyanawaku sara yasiru sirtu miyanawaku wa aun wawa miyanawaku wanila in wawini bukun siya iban ha bukun ka magmana miyanawaku iban nil in nil Nile River Nile River, Nil. Imana niya, miyanawaku sarta sin Nile River. Unin hati niya mo in Nile River, malagwin Nile River ha, miyamanaw kaw, sa kaula-ula, yari kaw miyamanaw, miyamagad kay mo in Nile River. Biya ka mo miyamagad karwa. Biya kamusin, nag-aagad miya manaw. Laong musirtu wal bolivarda.
Una natin niya, bang kuling hapanagnan si Boulevard, mig manaw kaw, sa kaula-ula yung Boulevard, miya makaday, sabi ka mo miya manaw karwa. Tamam? Amo natin ma'na sin sirtu wan nila. Hauni maf'ul mutla'a, maf'ul ma'ahu. Yari ya. Mansub, mansub. Nasabot siya ba'da waw. Aun waw. In waw yaw magma'na siya ma'a. Biyada kaw imian sirtu ma'an nili. Sirtu wan nila. Biyada kaw imian sirtu ma'an nili. Miyanaw ako Sarta Nile River. Sarta iban sin Nile River. Tamam? Di lang taka mo mithal akhar. Istayqadtu. Nakabati ako. Wa taghrida. Kita niyo yung tagrid? Tagrid. Amoy chirping sin manok-manok. Aun saan long niya mag-chirping manok-manok mga basang galis. Atin niya tuyop-tuyop sin manok-manok. Wa tagrid. Gharradat tuyur. Nagkalang-kalang may nagtuyop-tuyop bihan. Tamam? Nakamati ako. Sarta. Magmana ni Sarta. Tagrida. Sarta. Tagrid. Pag iban tuyop-tuyop si manok-manok. Unin maana niya. Hati niya, bihitaan niya kaw, pagbati niya, nagsabtan. Pagbati niya iban sin, tagrid. Pagtuyop-tuyop sin, mga manok-manok. Bukunin maana niya, nakabati ako, iban pagtuyop-tuyop manok-manok. Bukun. Maana niya, inistiqab, pagbati, iban sin, pagtuyop-tuyop, pagkalang-kalang sin mga manok-manok, nagsabtan. Sa sarta sila karon. Tamam? Tamam? Tamam ya Syekh? جيد. إذا مفهوم؟ مفهوم إن شاء الله؟ اسم منصوب تمام؟ إن تغريد مصدر سين غرد يغرد تغريدا تمام؟ الطيور مضاف إليه نبي أدين بقى إعرابته لوم الواو واو المعية مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. تغريد مفعول معه منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره وهو مضاف والطيور مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. فانتبهوا أيوكم ما إن مسلل سنواو المعية إبن سنواو العطف إن واو العطف مجمعنا سيا إبن وي معنى نيا نجسرت وي إما واو المعينة بيت أن يسجقوا سنسبو سلا دمتون سأويرون معنى نيا نجسبت نمبقدتون تبهوا بما قويمين كيمو جاء زيد وعمر دمتون هي زيد ابن إن دي واو العطف بيت أن يسجقوا هي زيد ابن هي عمر نجساو سلا دمتون كروه ويمعنى ويمعنى مصاحبها أم بين واو المعية مجمعنا أنو مصاحبة كان لون سن مجبسر لونيا لا تأكل السمك لا تأكل السمك وتشرب اللبن ونين واو رندتو واو نو المعية ما قد ترغتن إن شاء الله تعالى. على كل انتبه إن عطف إبنس معية روائي إن عطف
Baitaan niya sadyakaw, an-nathnaini, indua, ishtaraka fil hukum. Nagsaw sila hukuman, amo na yung pagdatong. Ampain wawul ma'iyya, baitaan niya kaw sin indua, istahaba aw ishtaraka fi, naam, aw istahaba ma'an. Aun pag-agad, musahaba. طيب انتهينا من هذا؟ انتهينا. طيب mari kita niyo hika lima المفعول فيه. المفعول فيه يا شباب دوان كغنس المفعول فيه انتبهوا. أو المفعول فيه ظرف زمان أو المفعول فيه ظرف مكان. إن معنى سن مفعول فيه كaya tanwin fihi misan sadyahangan magbisto na magtuy fihi. Unin natin sin fihi halawm niya. Sa kaula-ula aw luluunan halawm. In luluunan sin manu siya in katan sakop sin dua luluunan. Bangbukon zaman sakop siya sin waktu. Aun manu siya makakuha nga waktu. Way sakop kita katan sin waktu. Iban sin tampat makan. Aun manu siya atau piapan jari makakuha siya bukon siya luluunan sin tampat. Way bihaon kita rin na kita katan haluluunan. Ha? Naam. Ang kanalong niya fihi halawm. المفعول فيه اسم منصوب. اسم منصوب. Tarang nadto. Tamam? Yudhkar. Magkasabot siya. Libayani. Hipagpasawa. Sin zaman, sin fi'il. Jaman kajato sin hinang yaon. Patarangon siya bang kaano. In jaman, in masa, hinang in hinang. Atawa bangka bang haunu hinang in hinang yaon tampat. Balikan ko uid. In maf'ul fihi ism bukun siya fi'il bukun harf mansub bukun marfu' bukun majrur magkasabot siya in maf'ul fihi hipagpatarang sin zaman sin fi'il sin hinang bangka no hinang atawa haunu tampat hinang in hinang yaon. Naam. Bang siya manunjuki paamuin jaman, kaano hinang in hinang, impagtag kanya dharf, zaman. Hati sin dharf, luluunan, zaman, tampat. Naam. Bang siya isab manunjuki paamuin tampat, impagtag kanya dharf, makan. Dharf, makan. Tabihu. Biasin fi'il ini. سافرت الطائرة ليلا. سافرت الطائرة ليلا. Timulak in plane. Laylan doom. Hati niya. Impagtulak sin plane. Halaw masa sin doom. Impagtulak sin plane. Halaw sin doom. Ang kanda yung pag-i'rab sin laylan. Manunjuki pa unin layl. Zaman atau makan? Zaman. Ano yung pag-i'rab mo kanya? Lawmu. Maf'ulun fihi dharf. Dharf ini luluunan. Zaman. Mansub. Wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahira fi akhir. Tabihu. In maf'ul fihi subay siya magma'na halawm. Bang siya rin magma'na halawm bukun siya maf'ul fihi lawm ta. Long sinang katao yakhafu al-kasulu yawm al-imtihan. Jagay niyo ha? Mabuga in lisuan adlaw sin exam. Adlaw ini manunjuki pa zaman. Mariong kyuddan kanyo. Okay na? Naam. Manunjuki siya pa zaman. Impang nasubo. In kabukaan niya kimuddan halawm. Ataw in kabukaan niya min adlaw hambuk yaon. Bang kamo. Imbuka niya kimuddan halawm examination ataw in kabukaan niya min hambuk specific adlaw yaon. Amoy hambuk adlaw.
Hangkan dain yaum dain di bukun siya maf'ul fihi. Maf'ul bihi. Dain di. Sabab, siya yung kyudang sin buka. Bukun siya, di mo siya ma'irab maf'ul fihi mayta. Sabab bukunin buka niya kimuddan halom sin adlaw yaun. In kabukaan niya mo hambuk adlaw yaun. Tamam? Maf'ul bihi siya rin doon. Kan din ayat sin Allah Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Bangka mo yawm na yun, maf'ul bihi atau maf'ul fihi? Ha? Maf'ul bihi atau maf'ul fihi? Wattaqu fi yawmin, kabuka kamu halom sin adlaw yaun atau kabuka kamu in hambuk adlaw o hambuk adlaw dumatong. Ha? How no ba imana rito correct? Amuin adlaw yad turumatong. Hati niya in siya maf'ul bihi mansub. Bukun siya maf'ul fihi. Subay in maf'ul fihi manunjuki siya in hinang halawm sin jaman niya unatawa halawm sin tempat niya. Tod kamu. Misal sin zarf zaman. Zarf makanin ini. Makana. Long sin misal waqafa timindog in murid at-talibu amama al-madrasati timindog in murid hawno kimuddan in pagtindog amama hawnahan si madrasa hati niya kimuddan in pagtindog in place kiabutangan niya hawnahan sin madrasa. Kan dari hindi in amam unin pag-i'rab ta kaniya maf'ul fihi ظرف مكان ظرف زمان مكان مفعول فيه ظرف مكان سنين niyo kuno o usuntan niyo nin adhan. Puas maghrib, aun hinang niyo. Puas maghrib. Wairun da, magbalik kita niyo mariha, umusuntan niyo insyaallah ta'ala. La ilaha illallah. Ba'athu maqama. Bukun da bid'ah yung magsanggalima kanyo. Bukun da bid'ah. Sheikh. In Rasulullah nakapagsanggalima. In pagsanggalima ha du'a hadithun mutawatir. Ayaw kamo mabaya sinamuin akkalan si mga ngakkala. In pagsanggalima ha du'a hadithun mutawatirun ma'nawi. Hati niya hadith landu in taud sinamuin nagriwayat kanya. Bukun hambuk dua tu hadith mutawatir. Nabang aun na nasabot hadith nakapagsangganin Rasulullah good para katan na yadto. Tamam? At inibang aun na hambuk nasabot hadith in siya nakahiyang biyay ni nakad ning katan. Amo natin manunjuki sin aun na panugot niya. Sinin hinang yan hinang maray. Nabang aun taw imyan kay mo. Haunin dalil mo si magsanggalima. Nalong mo, ikaw subayang pangayuan dalil. Haunin dalil mo sindi manjari. Al-muthbit muqaddam ala nafi long sin qaida usuliyya. Al-muthbit in haamuin ha ithbat makauna siya paunahon prioritizon siya ring sin an-nafi amoy magnanafi imyan way. Sin makauna al-muthbit muqaddamun ala النافي. طيب magbalik kita niyo puas maghrib wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala